Bonjour à tous Moyen à la boua Hello everyone สวัสดีค่ะ Welcome to Breakfast Family Channel Aujourd'hui on va préparer des spaghettis aux fruits de mer Hout maak mir spaghetti fruits de mer Today we gonna make seafood spaghetti วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตีซีฟู้ดกันนะคะ All ingredients I will put below the clip ส่วนประกอบทั้งหมดอยู่ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมค่ะ Enjoy your spaghetti